Jatuh no fung kaham, bahai tongbai kakayo kaham no tongbai na, angbo kaham no tongo, angkai tabuk to belai tongmani jora hai adwa, tongmani jora rogo angkai, fung rogo pat mami songi pai di porotai songliya, hai hine, tabang or cakai mungsa songka, angkai denta mungsa songka abono fung di por casinai. Norok to nugu no mangkhana ni table rok belai no hiji bijing jak abo cherai rok belai no sukrugo hani bagai iko drawer rogo kwbangma mani ko naidi ang rong no loklai phuno no bisik kwbangma obo butung no pori na hnai ko 1 to 4 pai mani tabang mo poriskar khai khibir ba senai tai nangliya iko haita kolmo somero nok milik ya poriskar ya khatem ayu mo kono nai tong dia ni purani nok no poriskar khai desinai keta kaisa kok oro sabota number nukha ama kisa norok comment khai sali tam number nukha kai je nangmani mani kisa eraser rok kai korong no scale no kisa bashuina rakha nai tongdi norok ani block okay ini khujina mani khujina no có tam dụng cụ nào đó cactus dancing cactus nó tala nó 이건 부전하게 너무 들어올까 이거 한 볼게요 bono tabo oborong na alka jaga phantuni sinai kase jaga thumui nok tal kuna sau phantuni sinara phantung si tu belai ro jaga chamle ya ganor nai tongdi an blok no kase jaga thumui na kha tabo bono alka jaga sede sinai belai jaga yang suka nogo luhu parogo korogo tabo kase jaga rungsa kai tuli disina asuk wase lengi thangka samung kai ma sama khaya ko clean rock di porsa kawi thangka gayangwani surima jaga rok clean khaibe kya kuba kya pura khumrok akurok porska kharba kya gaya hai na thokai khata ta khata sha srai ta aram na khata khai musuh pakai tab kisah por lagi nasem warna por apa aku beli hari kota sya mama songdo naca har saitang khatini ready ngo samong khaimong khana no naitung dian blog no jaga kaisa like subscribe fer kala phunung la yang bolti ba tong khani phunuk la bolte tamo coba engkau khuluk sih boy khuluk deh SST por lagi na very good you remain of human being and animals kept Gaya butung kai pori pakya, gaya marang mo pori pakya, boka mayo kui ni kisa masai tong tabo. Kena star kaja ka haja no gula sa. Tang kena star kaja ka haja. Buri athong tong gula sa.
tok blouse tini sharing ni khajjo mano dak sanamna se bejan tok blouse mojeng sap thomjak comment khaidi tei je thomjangnai subscribe khaidi like khaidi hor musung de mau thai sari ga wati ba puro thaisu krai pheman thaisia ha tangai ha buko bihe Ingke jeng sinaroni thaisu ketheng kisa khaglai kya binan songno kisa reinai bir mami songno kisa angkai jeng chunui naraknai dinano chusa jeng chusa abo tabuk binano no kasa jeng kasa ruwe ulo muphunai chalai sinai angke jeng gijao thangai gijarok paikya tabukhe jeng nogo thangna sikang lijurok chai tonglai Oke, tini nani blog asing no, joto nona hambai, nai tong mani bagai. Cari ko nasi deh, kan blog oh cari ko di mana? Chalo. Aku ya kuda antus hai. Blog ini dong, kan di mana kan? Mau khai beri ke khana hai. Sudah